Capek ambo mambuang buah panitahan ka adapan ambo Datuak. Karano samaso di ari cako lah taanta di Angku Datuak buah panitahan ka adapan ambo. Bada ambo lah bapakaikan manuruik undang. Lah babao kato baiyo, baelok jalan babuang. Ka adapan karajo nan bapokok, silang nan bapangka, nan bakarih, baipa, bamisan, sarato niniak mamak nan hadir di kamari. Dapeklah kato nan saati, kabulatan kato samupakaik sapanjang parmintaan niniak mamak sagaji guru nan pai satapuah lalu, nan pulang saponong guru. Insya Allah lah batarimo jo hati nan suko, jo muko muluik nan janiah, anak satu kamanakan surang. Ilmu maklum kudarek mangkaduang Angku Datuak. Limbak nan daripado itu, satantang si anak daro. Baibaraik rabuang jalo mambasuik, miang alun ranggeh alun tumbuah. Kok tumbuah di kampuang nan baungkuak, di nagari nan bajoro, di rumah mintuo nan singkek no mintak babilai, kurang no mintak batukuak. Di niniak mamak sagaji guru sarato bundo kanduang nan di kampuang baungkuak di nagari bajoro. Ilmu maklum kudarek mangkaduang. Betul. Sakiro sampai. Kok panjang tu lah babilai, kok singkek tu lah bakurek. Lah sajuak lo dalam ati, sanang lah dikiro ni. Kan kato lah sajuak dalam ati, sanang lah kiro-kiro, balayia sampai ka pulau, jalan ka bateh, buah panitahan kito. Tangan diri samarapulai. Di mana tantangan kamari ni pun sampai ka depan umur tu. Kayo mangkol dulu. Iyo, nyo. Jadi buayo pari. Ini buayo dalam ambo, kaki dalam ambo, kasuruh mamanang ini, oh, nanti, oh, dia, jadi. Ya, sakironyo. Ini saya kembali, ya, ini yang permintaan nan di, ya, mamak sagaji guru nan sabondong pai satuka suruik. Karena sampai Datuak Jan Nagari, jadi aku tahu tu, kita memang kembali. Kembali. Sampai buah panitahan. Samaso di cako lah sasamo danga, dibisiak kadang lah limo kalapan, batibo di nyiak lah babao bakato baiyo, bajalan bamuah ka adapan karajo nan pokok sadang baka sarato nyiak mamak nan baka. Elok kembali kasannyo. Tapi ilang. Ayo, kembalikan kasannyo. Mintak dibawa sarang buah dayuang, kamudian santak galah. Kok elok latak lidah samarapulai, kusuik bawa manyalasai, karuah dibawa mangkadainya. Kok elok latak tangan samarapulai, singkek bawa mangkadai, kurang dibawa mangkuak. Limbak nan daripado itu, karano biaso jo manuruik undang, kok ketek babaduang kain, rupo lah samo kito buek. Digadang babaduang adaik, baragiah adalah kari saidi. Sandi. Kari sandi. Kari sandi. Bagiah gala kari sandi. Satantang gala samarapulai, mintak dimusawaran di labuah nan golong, di pasa nan rami, atau ka ilia sumua tapian mandi. Kan baitu bana buah panitahan Angku Datuak. Panitahan Angku Datuak tu lah manuruik nan sapanjang adaik, tapi sungguah pun manuruik sapanjang adaik, karano biaso manuruik undang. Karano ambo duduak di adapan karajo nan bapokok, silang nan bapangka, sarato pangulu nan pangka nan ado di tangah rumah, dibawo kato jo mupakaik ambo japuikkan nan ka bari no. Mananti Angku Datuak sakiro-kiro lai ko manuruik sapanjang adaik Angku Datuak. Ha, ambo bawo kato mupakaik. Bawo dari kak. Ha, kasian ka mamak. Sudah, ah, cuma lah siko, sudah.